Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi'u mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhikal karimi wa azimi sultanik. Allahumma salli wa sallim wa barik ala Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Allahumma 'allimna ma yanfa'una wanfa'na bima 'allamtana wa zidna ilma. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli, amma ba'du. Abu-abu, tengku-tengku yang dimuliakan Allah, Mimi dan seluruh ado-ado, adun-adun dan seluruh daripada santri di Dayah Tunku Syek Pantai Gelima yang dimuliakan Allah. Alhamdulillah, Allah pun merempak ketanya nibak malamnya kembali setelah tahun yang kali. Nah pada uga hana sempat merempak nyo ka tahun baru tahun 2022. Alhamdulillah, kita mulai malamnya insya-Allah taala. Getanya malamnya mantang bacut bercermin dan juga belajar daripada kehidupan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mulut kabih atau belum? Mantang na mulut. Mantang na bacu tapat terus mantang na, ya. Ya, jadi karena mantang na bacu tapat terus, mantang tanya cerita kisah tentang kehidupan Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sebenarnya kan cuma masalah mulut mentang, pajan mentang, ya, kita wajib bercermin dari kehidupan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Yang pun tak perlu kita pegang adalah bahawa sebahagian getanya mentang tak fikir bahawa seandai ji susah udip getanya, nyan tanda getanya hana mulia. Munya orang mulia mangan udip, hana cobaan dalam udip. Tapi menyangkutnya susah, mekarat, udip katanya, nyan tanda tanya hana mulia, bahkan sebahagian orang ganggap nyo adalah Tuhan hana gesayang kepada kanyan. Nyan identik bak katanya tak anggap bahawa kesusahan, kemiskinan dan juga mekarat dalam udip katanya nyan tanda hukuman daripada Allah kepada katanya. Nah, saudara lun yang dimuliakan Allah, sebenarnya hanjut dan hana betul apabila tanya menganggap bahawa kesusahan dan mekarat dalam udipnya nya menunjukkan bahawa Allah hana sayang kepada getanya dan bahawa getanya hana betul, getanya dalam kondisi penanji diuji oleh Allah, tanda ujiannya ujian, tanda getanya le desya, ya. Kan cuma menan saudara lun dimuliakan Allah. Tanya takalan kehidupan Nabi sallallahu alaihi wasallam, Rasulullah orang yang paling disayang oleh Allah. Limboi sa hana limboi dua. Rasulullah ke orang yang paling disayang oleh Allah. Cuma kiban keadaan udip yang dihadapi oleh Nabi katanya. Sehingga katanya baik tak semikir lawenya bahawa ilun menyekamangan udip hana mengkarat le baru lu ibadat ndre. Ilun baru kupikir bejik ku urang gat nya seandai ji buat kamangan mendum hana urusan le. Nyan tengok. Hana mendumai ibadat lawenya pakon ye gabu mengkarat nyo mukubu hantep. Ya, hanam demai ibadat. Monya Allah kag sayang kelon kag pesep dempu nya baru mangat lo ibadat ndre. Nyo monya lagi nyo pikiran getanyo, nyo getanyo sesat. Bisa sesat getanyo. Pakon takalon kehidupan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Gepegah li Anas bin Malik radhiyallahu an, ya. Sebagaimana kaim tanya sampaikan, Anas bin Malik nyo adalah salah satu pembantu Nabi sallallahu alaihi wasallam dan udip trip bersama Nabi. Anna Nabi sallallahu alaihi wasallam lam yajtami' indahu ghada'un wala 'asha'un min khubzin wa lahmin illa ala dhafafin. Qala Abdullah qala ba'dhum huwa kasratul aidi. Gepegah oleh Anas bin Malik bahawa anna Nabi sallallahu alaihi wasallam lam yajtami' indahu ghada'un wala 'asha'un min khubzin wa lahmin. Bahawa Nabi sallallahu alaihi wasallam hana tom musapat, hana tom musapat lampingan Nabi yang dipajuh oleh Nabi baik luhur ataupun malam
gepajuh buluhur Nabi atau apa makanan gepajuh makanan luhur dengan makanan malam nyan hantam mesapat di dalam apa yang gepajuh oleh Nabi antara daging dengan roti. Antara daging dengan roti. Artinya kiban? Nabi hana gepajuh bu. Puisi gepajuh Nabi? Nabi hana gepajuh bu Quran. Kiban udep. Mungkin udep. Ha? Hana gepajuh bu Nabi. Hai si memang makanan sehari-hari dia hana ber. Pandai gepajuh bu dah mah. Puisi gepajuh Nabi gepajuh roti kepada oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nah, roti yang dimakan Nabi itu adalah roti ngonji menyertanya bungkut ngonji. Menyenati tiga go. Roti ngonji adalah dengan daging onta dan yang lain. Nah, maka gepegah li Anas bin Malik, Nabi watai gepajuh bu malam atau bu luhur nyan hana merempok antara roti dengan roti dengan si hana merempok. Kadang nasi hana roti, kadang na roti hana nasi, hana merumpok. Lagi kita tengok dapat jauh, kadang na angkut tapi hana bu, kadang na bu hana angkut. Yang kudroi kiban, kudroi na bu na angkut, baru dapat jauh. Yan, maka kita tengok ada gepegah gaya pajuh bu hain, jak pajuh bu. Pu bu mentang pajuh atau nang angkut. Monya hana angkut pu si bu, kawanan. Yan. Nah, Nabi gepegah li Anas bin Malik bahasa katanya udah pegang hana merumpok antara bu dengan angkut. Kadang nabu tapi hana angkut, kadang angkut hana bu. Artinya bahwa hana yang sempurna kita pajuh oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam illa ala dhafaf. Kecuali li Anas bin Malik adalah ketika Nabi gepejamai orang. Ketika Nabi gepejamai orang nyan baru bu ngangkut nah. Tapi menjaga pajuh ke draga Nabi nyan kadang bu mentang ke pajuh engkut hana engkut mentang ataupun si mentang ke pajuh roti hana roti na hana si. Tapi menyasandai ji ke pujamai orang nyan baru mutume pajuh roti dengan si lagi nadroi. Sallallahu alaihi wasallam. Ya, dagai bahasa kitanya mutume pajuh si manok pajan. Ha? Wate khauri. Nya hana khauri hana untuk pajuh ti manok. Padahal manok mana nang padok boh pula lai ke tapi hana pajuh. Pajan dia pajuh wate khanduri. Nabi wate ge pejame inan ke Nabi neberi ke jame sebagaimana khudrawai kemuliaan bagi jame di sinan ke Nabi baru ne pajuh. Menan pegali Anas bin Malik. Kemudian nepegah oleh Sawaino takalan daripada Abdurrahman bin Auf. Abdurrahman bin Auf kana Abdurrahman bin Auf lana jalisan wa kana ni'mal jalis wa innahu qalaba bina dhata yawmin hatta idza dakhalna baitahu wa dakhala faghtasala thumma kharaja wa utina bi suhfatin fiha khubzun wa lahm falamma wudi'at baka Abdurrahman faqultu lahu. Nah, jadi nasiro tabi'in bernama Iyas bernama Nofal bin Iyas, siro tabi'in. Bak siro tabi'innya gepegah kamu pernah muduk bak siro dengan Abdurrahman bin Auf. Abdurrahman bin Aufnya adalah sahabat Nabi yang kaya raya. Yang nombor doa oleh Nabi memang kaya kanyan. Sampai lu meninggal Nabi mentang kaya kanyan. Jadi Nofal bin Iyasnya gepegah bawa lon pernah lunduk sehingga bersama dengan Abdurrahman bin Auf. Setelah kamu duk trip dengan Abdurrahman bin Auf, lenyang gepakat kamu rumah kanyan. Ya. Diajaklah kami ke rumah Abdurrahman bin Auf. Kemudian beliau masuk ke dalam rumah, beliau mandi dan setelah beliau mandi dihidangkan kepada kami makanan dalam satu hidangan. Jadi Abdurrahman bin Auf gepujame ngon ganyanyan daripada tabi'in ya. Kemudian gejuk makanan hidangan di rumah kanyan. Karena kanyan orang kaya, gejuklah hidangan yang sesuai. Ya. Wa utina bi sahfatin fiha khubzun wa lahm. Dalam hidangannya ada roti yang enak, kemudian dengan daging. Nah, roti dengan daging. Lengkap bahasa katanya, ya. Lengkap di dalam je.
Maaf. Kemudian fakultu falamma wudi'at baka Abdurrahman. Ketika Abdurrahman bin Auf neduk mesapat dengan tabi'in buno, ya. Neduk di sinan mesapat, nekalan kepada hidangan yang penuh dengan makanan, ya. Baka Abdurrahman bin Auf nekli nemo. Ya. Fakultu lahu, maka Naufal bin Iyas ketika gekalan Abdurrahman bin Auf geduk di kehidangan yang lengkap nyan gemo, gedanyang le Naufal bin Iyas, ma yubkika, pakan nemo, pakan nekli. Nyo gedanya kena pajoh khauri. Ya, kena pajoh hidangan, ya. Ma yubkika, faqala, gekan le Abdurrahman bin Auf. Halaka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa lam yashba' huwa wa ahlu baitihi min khubz asy-sya'ir fala arana akhirna lima huwa khairul lana. Nah, Abdurrahman bin Auf ne pegah pakan yang pegah lon kli adalah halaka Rasulullah. Rasulullah ka meninggai kana tinggalkan getanyo kanwo ba Allah walam yashba' huwa wa ahlu baitihi. Dan Nabi hana yang getemeng tro dan juga dengan keluarga beliau, Nabi dan keluarga beliau hana getemeng tro daripada makan khubz syair, roti gandum dan juga daging. Nabi nuwa ba Allah hana netemen pajoh roti gandumnyo, yang tanyo pajohnya hana getemetro Nabi pajohnya. Bersama dengan keluarga beliau menancit perumah kanyan. Menyagetanyo ta pajoh ino ube matang tinggai. Nabi yang gepajoh le Nabi, abeh gepajoh tapi Nabi hana tro gelom. Mantang deuk ge. Nyan kan Nabi sidro mantang pesit, perumah Nabi pi menancit. Sehingga Sayyidah Aisyah radhiyallahu anha pernah nepegah bahwa ikamo di rumah Nabi, perumah Nabi, di rumah Nabi na sampai selama sebulan hana udep apui di rumah kamu. Mana hana udep apui pu? Hana udep apui mah hana yang je kita gunta pu, hana roti yang gepegat, kemudian hana sia yang gepegat. Ditanya oleh para sahabat yang lain ni, wahai Ummul Mukminin, wahai Sayyidah Aisyah radhiyallahu anha, persid yang nepajuh man dengan Nabi, yang kamu pajuh adalah kurma kering, kurma tu bersama dengan ia sagai. Ia mujib yang mupajuh bah kurma sagai. Nyan Sayyidah Aisyah pegah kero. Abdurrahman bin Auf nepegah sid bahwa Nabi kanuwa ba Allah hana getemeng Nabi gepajoh sampai tro anuh Nabi nepajoh roti yang tanyo pajohnya hana itu metro Nabi nepajohnya. Man getanyo munyo udep kaim de kiban je ku urang. Ha? Tapi ke ibadat tayo. Nyo pruit mentang de. Je ku urang soleh getanyo. Orang yang dicintai oleh Allah, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ganyan selaku Nabi gesumajo hana itu metro Nabi nepajo. Maka baik sagai-sagai cedera lon yang dimuliakan Allah, nepegat alasan dalam mudai bahwa bah mangat dempul baru lo ibadat mangat. Nabi katanya hana itu hana ketemu sumajo tro Nabi. Baik dipedaya katanya oleh syaitan bahwa katanya bah pah dempul hana pikiran tapu, hana nyan tapu baru mangat ibadat. Ganyan mangat kerja masjid pakan hana fikir tapu ganyan. Ganyan gaji na, dempu na, motor na, Honda na, kemudian pu yang perlena, ilon panena, muka engkut, nyongke pi hana belagot, kemudian nyo pi halong fikir ketinggal halong breh mirah hana, breh putih baru na, yang mirah galom na. Nyan dah fikir. Sehingga apa? Letak alasan lon hanjit, lon ibadah kepada Allah. Itu tipu daya syaitan. Nabi getanyo kedro hana laganyan syaitan lon yang dimuliakan Allah. Nabi contoh kepada getanyo, Nabi nudib selaku hamba Allah yang paling mulia di sisi Allah, nemudib dengan kondisi kehidupan yang sangat sederhana dan sangat minimal sekali. Laganyan Nabi nemudib syaitan lon yang dimuliakan Allah. Kemudian takalan Abdurrahman bin Auf nepegah apa? Min khubdi syair fala arana ukhirna lima huwa khairul lana.
Maka yang pegat lon mau adalah kepada Abdul Rahman bin Auf, menyedum Nabi hamba Allah yang disayang oleh Allah, ternyata diganyan hana le getume pajuh ino di dunianyo, sedangkan getanyo kata tume pajuh le. Pekeh kebaikan singa urau akhirat kagejuk oleh Allah bagah kepada getanyo. Ya tuan. Pekeh Nabi mantang yang gat hana getume pajuh mangan. Nyo getanyo yang lagenyo kata tume pajuh mangan. Abdul Rahman bin Auf nak pegah apa? Pekeh yang akan gejuk di akhirat singa. Nyan ka awai gejuk bak getanyo ino. Mafhum je kiban. Monya seandai je yang akan gejuk oleh Allah singa di urau akhirat, ka gejuk laju ino di dunia, di akhirat pun ada dengai. Hanale nikmat di akhirat monya ka awai gejuk ino di dunia, maka mungkin hanale bagi kita nyo singa di akhirat. Nyan ke yang pegat temau Abdul Rahman bin Auf. Di Nabi hana ketemu nikmat di dunia, mudah-mudahan merempak singa di akhirat. Ya benar. Bagi kitanya yang akan merempak nikmat di dunia, buya tu. Kalau seandai je sang nikmat akhirat ka bagah gejuk. Munya ka bagah gejuk, akhirat tinggal siksaan. Menankeh para sahabat takut akan nikmat yang mereka dapatkan di dunia ini kalau mereka tidak bisa mempertanggungjawabkan. Sehingga apabila getanyo susah dalam hidup tu, baik gadah iman bahawa ilon memang hana merempe, hana mutume mangat di dunia, hana lo yang mutume lon pajo, hana lo yang mutume lon pakai, hana lo yang mungkin yang ulun tuan alami mangat-mangat di dunia. Lon na iman bahawa mungkin Allah nekubah nikmat di dunia lon tunjuk sehingga urau akhirat. Untung tanya udip menan. Hana tatume le di dunia nekubah oleh Allah sehingga urau akhirat. Nyan orang mukmin. Para sahabat ketika merempak nikmat, ya, orangnya ya ke pekeh kare pelbagah nikmatnya di sino di dunia, hana merempak oleh urau akhirat. Padahal urau akhirat ke perannya paling perlu kepada nikmat. Maka ini dah belajar saboh pelajaran bak para sahabat katanya, bak para sahabat Nabi, bahawa ya, kalaulah kita hidup dalam kondisi sulit, susah hidup katanya di dunia saudara lun, nasib katanya macam-macam nasib katanya. Maka benar iman dalam dada katanya bahawa insya-Allah kalaupun lun kurang hana sama nganggap di dunianya, Allah akan kubah nikmat lun di dunianya sehingga menuju urau akhirat. Nyan betaingan. Bak surau Nabi SAW nejak dengan Abu Bakar dan Umar. Lahayana. Nejak bak sabak kebun kurma sirau sahabat Nabi. Ya. Ketika Nabi nejak bak kebun kurma sirau sahabat Nabi. Nejak sahabatnya nekoh saboh tandan, saboh mu kurma. Nepeduk di ke Nabi SAW bersama dengan Abu Bakar dan Umar. Kemudian nehidangkan minuman yang dingin. Ia lepi di kebun kurmanya. Setelah Nabi nepajuh buah kurma, setelah Nabi nejib ia lepi ya. Kemudian nepeyuh di miyuk bak kaya kurma yang rului, bahasa katanya rului lepi karena luhur rau. Ia menyeluruh orang pat yang tanya duk di miyuk bak kaya ina lepi aja. Kakeh menan nepegat oleh Allah. Nekhen oleh Nabi SAW. Penekhen kepada Sayyidina Umar dan juga kepada Sayyidina Abu Bakar. Nepegah latus alunna anin na'im. Nyo gata-gata mandum kalih tapajuh, kalih tajib iya, kata piyuh di miyuk tempat yang rului. Nyo akan ditanyang oleh Allah sehingga huruf kiamat tentang nikmat yang katanya rasakan. Apa itu? Buah kurma Nabi. Kemudian ia yang lepi, kemudian zillun, yaitu apa namanya rului bahasa katanya. Nyo akan ditanyang oleh Allah Subhanahu wa taala sehingga huruf kiamat. Semua nikmat yang kita rasakan di dunia itu akan dipertanyakan. Nyempat hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam ya, Tuan sampaikan kepada katanya bahwa
Nabi nekun bahawa latus alunna anin na'im ya yaumal qiyamah zillun baridun warutabun tayyibun wa ma'un baridun. Kalian akan ditanyakan nanti pada hari kiamat, apa itu zillun baridun, tempat piyuh yang lepi. Kemudian rutabun tayyibun, yaitu buah kurma yang mangat, tanya pajuh. Wa ma'un baridun, dan air yang dingin yang kita minum. Nabi ingat bahawa nyo getanyo tapiyuh di meyup rului lagi nyo yang mangat lagi nyo baik tapi hana getanyo oleh Allah sehingga hari kiamat. Ia yang tajib sabah tuguk yang mangat nyo hana getanyo oleh Allah, netanya oleh Allah. Leh macam nikmati oleh Sayyidina Umar dan Abu Bakar dan bersama dengan Nabi, nikmatnya akan netanya. Bayangkan getanyo tinggal orang Aceh si ketika tapaju khanduri paduk boh macam cupai ke tu. Khauri dan paju. Berapa macam lauk di depan kita. Mutume paju puana je udang. Le udang le nya na pelam. Persi alam na. Lagi hanan depu orang do lagi hantar pernah jak ba khauri. Ha? Boy te masin. Le hanya puana alam na si itik warna apa dah? Si itik warna apa dah? Putih. Ya, le putih na mirah lom. Kemudian na angkat muluh lom. Hana angka pedu angka masin jaring tak lon tuang kalan ba khauri menumpang angka masin hana. Angkat muluh lehnya angkat surai raya. Kan surai wibit, surai raya-raya lom. Ya. Pokoknya yang terbaik. Mandum tanyo cicipi menyetapua bah hadis Nabi, maka tapegah bahawa nyan mandum akan getanyang li Allah sehingga hari kiamat yang kata pajuh mangat benar kerupuk muliang ya punya Nabi leheboh saya pegah benar kan leheboh yang na kerupuk muliang getanyo. Kemudian boh manok boite masin ditambah dengan boite siete ya. Kemudian si rebuh macam-macam ya. Berapa banyak yang akan ditanyakan oleh Allah. Maka sabah kaedah perlai getanyo pahami selanjutnya adalah bahawa semua nikmat yang kita rasakan di dunia itu akan ditanyakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Maka menyedit nikmat yang tanyo rasakan berarti ditsit pertanyaan sehingga hari kiamat. Maka getanyo yang apabila dalam udip na kesusahan karena kurang menikmati nikmat dari Allah, baik kufur nikmat. Baik kufur getanyo gara-gara apa? Panai elon kurung je mengeluh. Elon pajanci baru jut kurang je ga elon watai kasep dempu. Saudara lon. Walau dra noh kurang di dunia nyo nabi li Allah nekubah oleh Allah sehingga hari kiamat benar imannya. Kemudian orang le genikmati di dunia nyo le pula akan getanyo oleh Allah sehingga hari kiamat. Ilon dit lon rasakan dit insya-Allah mudah-mudahan ditanya oleh Allah sehingga urang kiamat. Nyan benar tapu timang dro tu saudara lon yang dimuliakan Allah. Benar getanyo ingat sehingga urang kiamat. Karena kai mulun tuan dapatkan, tanyo dapatkan ya. Getanyo menjadi sidra orang miskin yang taat susah. Tapi kema orang baru mangat taat nyan menyakasib dempu. Nabi getanyo sallallahu alaihi wasallam hidup selaku orang miskin. Jadi hana hujah bagi getanyo selaku orang miskin dalam hidup, madum tanyo merasakan miskin dan harus merasakan miskin. Baikna yang merasakan kaya. Tanyo semua miskin. Paling kurang adalah miskin butuh kepada Allah. Walaupun kita tidak butuh kepada manusia. Nabi katanya udip selaku orang yang sangat sederhana sekali. Yang sangat minimal sekali hidup beliau. Maka hana hujah bagi katanya yang serba kekurangan dalam udip untuk tak pegah bawa alasan lon menyakasib dempa untuk baru mudah lon ibadat. Baru mudah jid ke orang soleh. Tidak demikian saudaraku yang dimuliakan Allah. Makanya Allah bersumpah di dalam Al-Quran. Setelah Allah bersumpah, la uqsimu bihadzal balad wa anta hillum bihadzal balad wa walidi wa ma walad,
laqad khalaqnal insana fi kabad. Allah ni pegah bahawa lon aku bersumpah dengan negeri Mekah yang engkau tinggal di negeri ini, dan aku bersumpah demi ayah dan demi anak, laqad khalaqnal insana fi kabad. Sungguh kami telah menciptakan manusia ini dalam susah payah. Allah nak bersumpah bahawa lehnya nak pegah bahawa Allah kena ciptakan manusia dalam susah payah. So yang susah payah? Allah pe manusia? Manusia. Allah hanya susah payah menciptakan manusia. Tapi Allah menciptakan manusia memang akan hidup dalam fase, dalam kondisi terus menerus dia akan ada susah payah dalam hidupnya. Jadi tidak ada di dunia ini, di dunianya tapi fikir bahawa kondisi kitanya hana susah payah, hana saudara yang dimuliakan Allah. Maka orang punya seandainya ingin udek bahawa ilon hak aku fikir masalahnya, ilon hana tat mumang ilon masalahnya, bek tat nunjuk tanggungjawab kepada ilon. Orang keplung lawetnya daripada tanggungjawab. Pakan merasa bek susah udep. Punya seandainya hana kesusahan di bidangnya, Allah akan nunjuk kesusahan di bidang lain. Getanya tatem tanggung bacut kesusahan gob, Allah pukurung kesusahan getanya. Tanya hanta tem tanggung kesusahan orang lain, akan tertanggung le kesusahan roh tu. Hana akan taplung daripada kesusahan dalam hidupnya. Pakai menandungku, karena Allah akan pegah langsung memang menciptakan manusianya dalam kondisi susah dan payah, keluh dan kesah. Akan ada selalu keluh kesah yang dia dapatkan. Getanya watai muda, tak anggap bahawa itanya matang muda, hana pengalaman udip, peng kurang, kemudian mengkawin, hana lom susah. Jadi pajan merasa itu baru mangat. Masa muda baru mangat pajan. Hai, kalau mengkawin, kerja api kana. Le tak mengkawin, kana kerja muncul kesusahan lain lom. Kesusahan harus menanggung masalah keluarga. Le getanya kana keluarga, tapi ke nyo menyekaluh sinyak kabih raya mendum, kai jak sikula mendum, kai berangkat dari rumah ke raya-raya mendum. Nyo kawangan udip. Kapakan hana sakit ulai le dengan anak min. Ka sakit ulai kedua tu pakan ka tuha tubuhnya. Ketika ka tuha tubuh tajak kena han sanggup le, ke yang teka sakit, tak dengar pi hana pah le, mata pi karabun. Ka susah kedua tu. Barakan susah katanya demi anak min katanya badan kuat. Ketika hana susah le bagi anak min katanya badan ka hana le, ka susah kedua tu. Allah ne pegat getanya di dunianya laginya saudara alun yang dimuliakan Allah. Maka Nabi ne pegat khairun nas anfa'uhum linnas. Sebaik-baik manusia itu adalah yang paling bermanfaat bagi orang lain. Dalam kesusahan udep getanya amalan yang taat kepada Allah yang akan getanya. Kemudian kesusahan getanya ambil sedikit, tanggungjawab sedikit, beri manfaat kepada orang lain. Itu yang menjadi hamba Allah yang terbaik. Elon na masalah dalam keluarga lon. Elon na masalah dengan anak lon. Na masalah dengan pekerjaan lon. Tapi kan ke berarti lon hana lon jak tanggungjawab masalah kampung bacut. Cok tanggungjawab masalah kampung. Fikir bacut untuk masalah kampung. Walau katanya na masalah tu di rumah. Man kepa menandengku. Dengan getanya tatem cok tanggungjawab bacut masalah orang lain. Allah pun fui masalah draw tu. Baik kiranya dah fikir bahawa elo hak baik tak masalah. Elo tak masalah lau dek lon ka. Pelam perle masalah. Saudara lon. Mandum getanya akan na masalah Nabi Allah dalam udip. Berbagai macam model. Menyagetanya hana ingin tak bantu syara getanya dalam tapufui masalah orang lain. Allah akan pegahan masalah drawat. Tetap bermasalah dia. Yan ban. Maka Nabi ni pegah khairun nas anfa'uhum linnas. Sebaik-baik manusia itu adalah yang bermanfaat bagi orang lain. Nabi na masalah dalam keluarga na. Na masalah kira-kira. Nabi perumah ke sampai sekurang dro, bahkan menyemandum dah pegah sebelah dro. Perumah Nabi, bayangkan paduk yang harus Nabi tanggung dalam hidup. Perumah le. Ya. Kemudian masalah yang dihadapi oleh Nabi SAW di luar kiban,
sidro pemimpin, sidro Nabi, sidro panglima perang, dempa Nabi yang memutuskan masalah. Ketika Nabi nuwa rumah, Nabi payah nebagi wate yang merempak dengan orang yang kapreh di rumah, wate dengan perumah beliau, wate dengan cucu dan anak ganyan, wate kemudian dengan drone Nabi dan Allah Subhanahu wa taala. Yang malam Nabi sabe nedang tahajud. Nesemayang witir mulai tengah malam. Oh hana Nabi urusan Nabi karena yang uruh mendum. Karena yang uruh urusan Nabi, menyamalam Nabi mangat gedang tahajud, ya, gedang tahajud Nabi kasep tak karena hana masalah tapu udip Nabi. Karena yang uruh mendum, karena tau fikir mendum. Menan hana kan laginya. Sayyidah Aisyah nak berkata sampai silop yang putuh Nabi nucop ke rona, hang gebi bak kamu cop. Kemudian nak anak bajai Nabi yang rot, Nabi nucop ke rona, hana Nabi bak permoh nucop. Menyang selama jin pegat ke rona. Laginya udip Nabi gedanya sallallahu alaihi wasallam. Jadi bercerminlah gedanya dari kehidupan Nabi gedanya. Supaya nyak terang bagi gedanya bek de alasan siga truk bahawa ilun akan mangat lun udip menyesaan daiji. Masalah hana lo la udip lun baru lun je taat pada Allah. Baru lun fikir ibadah bumangan. Nyop piban lun fikir ibadah mangat menyonyo masalah le macam dalam keluarga. Laqad khalaqnal insana fi kabad. Sungguh kami telah menciptakan manusia ini dalam susah susah payah dan keluh kesah. Kita tidak akan pernah keluar daripada susah payah dan keluh kesah. Kapan hanale keluh kesahnya pajan? Wate tawo singa akhirat. Di syurga sanalah yang tidak ada susah payah sama sekali. Selama kita masih di dunia ini akan selalu ada susah payah dalam hidup kita. Dan Nabi Muhammad adalah sebagai salah satu contoh kehidupan yang kita nyokalut. Yan ban. God ono ile. Nah yang kena nentanyang Syaitanalun silahkan. Mi dan ayah. Nah masalah hari-hari yang terjadi hari-hari perlu nentanyang silahkan. Ya. Ya. Good. Nah. Masalah hukum yang perlu ditanya silakan. Hana, alhamdulillah. Jero. Memang kahana behun tanyang li kenapa kamu na masalah mendu menyang berarti kamu kahana siap dengan masalah dengku ya. God, berarti kamu form ron-ron. Ya, bacu dah pegah le form ya. Jadi di sini di akhir daripadanya baca kisah terakhir adalah daripada seorang sahabat Nabi bernama Sa'ad bin Abi Waqqas. Ya. Sa'ad bin Abi Waqqas ni ceritakan, Sa'ad bin Abi Waqqas adalah seorang sahabat Nabi yang ganyan orang yang paling rakat, bahasa katanya paling tepat dalam memanah. Memanah ganyan adalah yang geyu oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Inni la awwalu rajulin ahraka daman fi sabilillah azza wa jalla. Wa inni la awwalu rajulin rama bisahmin fi sabilillah. Laqad ra'aituni aghzu fi isabatin min ashabi Muhammad alaihi salatu wassalam. Ma na'kulu illa waraka syajar wal hublah hatta tafarrahat ashdaquna. Hatta taqarrahat ashdaquna. Wa inna ahadana la yada'u kama tada'u syat wal ba'ir. Sa'ad bin Abi Waqqas salah seorang sahabat Nabi yang dijanjikan syurga oleh Allah oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ini termasuk sahabat yang jaminan syurga. Matang nebuhnan anak do ni lawenyo Sa'ad. Na nebuhna anak do Sa'ad. Hana yo nan Sa'ad. Karena apa terjamin syurga nyamnan. Nyo nama sahabat yang jaminan syurga. Na boh nebuhna anak Sa'ad. Na boh nebuhnan cucu Sa'ad. Uma apa Sa'ad. Nyaga bega apa Sa'ad nyangka. Be'rullah nan sahabat gara-gara katanya. Boh nan cucu do anak do dengan Sa'ad. So karena lon tepe Sa'ad bin Abi Waqqas adalah
orang yang paling jago dalam memanah. Dan saat gebah kena gebah apa? Lon ku orang yang fontat berperang fisabilillah. Yang poh kafe fisabilillah Sa'ad bin Abi Waqqas. Kemudian lon ku orang yang pertama menembak fisabilillah, yang me anak panah pun fisabilillah ganyan. Ya. Dan nepegah apa? Lon pernah lon jak meperang bersama dengan beberapa sahabat Nabi yang lain. Kamu hana metupa pajuh dalam kondisi jak perangnya, kecuali yang kamu pajuh adalah on kaya. Hatta taqarrahat asdaquna, sampai luka babah kamu. Luka babah gara-gara pajuh apa? On kaya. Karena on yang semestinya dipajuh oleh binatang, dipajuh oleh ganyan. Sehingga hana cocok dengan abah, tapi hana mampu bertahan hidup kecuali dengannya. Wa inna ahadana la yada'u kama tada'u syahwal ba'ir. Dan salah seorang, dan kamu ketika kamu toh yang itu bit lagi itu le unta dan kameng. Wate kamu toh yang itu bit lagi itu bit dari kameng dan dari unta. Pakon makanan sama, itu bit bisa macit. Gupega. Nyan yang kamu pajuh. Ya, gupega. Wa asbahat banu asadin yaghzurunani fid din wa laqad khibtu wa khasirtu idan wa dhalla amali. Nah. Ino takalon Sa'ad bin Abi Waqqas nepegah bahwa ikamu dalam memperjuangkan fi sabilillah jamun, kamu udip kamu lagi nyan. Hana logistik yang sip, hana itu nyo kena jamun perang. Sip makanan ni leh, menyahana sip makanan, hasil jamun perang. Put jamun perang makanan sip. Kan sama dengan daya pohdro tu. Ikamu mupajuh hana mempertanyakannya, watai menjamun perang on kaya pajuh ke on kaya kamu pajuh. Demi fi sabilillah. Kewajiban bagi orangnya hanja kunhan menyenabi ka berangkat jamun perang. Hanjitna mesiro sahabat yang hana taat. Wajib taat. Mai kamu ki pancara pum pajuh. Hansip je hana urusan berangkat perang. Nyan Sa'ad bin Abi Waqqas ne pegah. Menan para sahabat kesusahan demi kesusahan gurungnya udip, tetapi tidak menjadikan kesusahan udip gurungnya menjadi rintangan untuk berbuat taat kepada Allah dan patuh akan Rasulullah. Maka pelajaran rayot taat bagi tanyo siga terakhir adalah bahwa jangan jadikan rintangan udip getanyo penyebab daripada getanyo hana to dengan Allah. Pakan hana to kena masjid hana belah Honda lom. Jadi kiban si pajan tro wate kana Honda baru untuk to dengan masjid. Wate kana Honda kan to masjid, to dengan kedai kopi mangajak. Hantro si masjid. Benar tepa walaupun nejak dengan tapak, bahwa setiap tapak tanyo jak masjid walau kon dengan Honda tanyo jak nyan akan hitung mandum adalah sebagai derajat meninggikan derajat getanyo walau dengan tapak. Jadi jangan jadikan rintangan udip getanyo, kesusahan udip getanyo nyan penyebab getanyo jauh dari Allah Subhanahu wa taala dan jauh daripada tapabutaan kepada Allah. Nyo kemungkin bacut cerminan pelajaran perle tanyo belajar dalam kehidupan tak bercermin pada kehidupan Nabi sallallahu alaihi wasallam dan bercermin pula kepada kehidupan para sahabat Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ono kemantang mungkin jelun tuan sampaikan, mudah-mudahan berguna dan bermanfaat. Lain waktu dan kesempatan kita lanjutkan. Katruk wate bang kan? Kah? Si menit terus. Kah, alhamdulillah. Nah, yang pertanyaan hana kan? Betul Hana? Good. Alhamdulillah. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaika. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.